Kout midi edmi pour sa Vandredi le 17 Oktob. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan bilten apremidi. Labank Santral pou entrodwir en nouvo versyon biye 500 roupi ver lafen sa lannen. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas i siny de lakor pour plis kolaborasyon dan ede redwir e konbat dezas. MCB i fer donasyon 86 000 roupi anver Festival Kreol ki'n demare yer. E dan spor nou pou vwar en size foutbol nasyonal. Annou vwar bann nouvel an detay. Labank Santral pou entrodwir en nouvo versyon biye 500 roupi ver lafen sa lannen. Sa i akoz enn bann lakonpannyen aletranze ki enprim biye pour Labank Santral in pran desizyon pour aret prodwir en eleman spesifik sekirite lo biye 500 roupi ki an sirkilasyon konmela. Alor, Labank Santral pou nepli kapab kontinyen enprim sa bann biye parey i ete konmela. Pour prodwir biye kalen, ek kalen ki nou servi dan sirkilasyon, Labank Santral i bezwen servi bann fourniser aletranze ki spesyalize dan sa domenn. Swivan desizyon enn sa bann lakonpannyen ki enprim nou biye pour aret prodwir en eleman spesifik sekirite lo biye 500 roupi, Labank Santral prezan pou nepli kapab kontinyen prodwir sa biye, enprim li e met li an sirkilasyon dan son form aktyel. Alor, i neseser pour nou entrodwir en nouvo versyon biye 500 roupi e ki pou sirkil akote sa biye aktyel, pour asire ki Labank Santral i kapab asir sirkilasyon sa denominasyon pour bann tranzaksyon finansyel alavenir. Labank Santral in fer en prezantasyon lo sa nouvo versyon biye 500 roupi, i montre sanzman dan eleman sekirite lo sa nouvo biye konpare avek sa enn ki deza an sirkilasyon. Nouvo eleman ki sorti byen anba lalimyer iltravyole. Premyerman, nou kapab vwar sa ki apel the blink feature, anserkle an ver, ki selman vin vizib anba lalimyer iltravyole, kot i reflekte en kouler ver e i annan en zimaz nimero 500. Parey nou kapab obzerve, lo biye 500 roupi ki an sirkilasyon, i annan de sa blink feature, tandis ki lo nouvo versyon, i annan zis enn e in osi ganny bouze dan milye sa biye. Dezyenmman, en nouvo eleman sekirite ki apel Enhanced Gemini, ki'n ganny anserkle an mov adwat, in ganny azoute lo sa nouvo versyon. Li osi i demontre nimero 500 ki reflekte en kouler oranz anba lalimyer iltravyole. Tou larestan eleman sekirite lo kote devan i aparet anba lalimyer iltravyole i reste parey. Sa enn zimaz pe demontre bann eleman sekirite ki aparet deryer sa de biye 500 roupi letan zot ganny plase anba lalimyer iltravyole. Premyerman, parey nou kapab vwar, sa eleman sekirite ki son konteni i en matyer metalik ki nou apel visible metallic lithofluorescence, ki'n anserkle an ver lo nouvo versyon adwat, ki'n ranplas sa optics thread lo versyon aktyel agos, i reflekte en kouler zonn anba lalimyer iltravyole, kot ou vwar bann bigay bwa torti. Sa nouvo eleman sekirite, visible lithofluorescence, anserkle an mov adwat, li sa lank ki'n ganny servi i reflekte en kouler oranz pros pwal lo rouz e i demontre nimero 500. I enportan pour note ki parey avek kote devan, larestan eleman sekirite i reste parey. En lane lo sa morso semen Beolière kot Roche ti deboule resaman pou reouver ozordi apartir 5 er apremidi ziska 8 er bomaten son lannmen. Pandan lazournen, sa morso semen pou reste fermen konpletman. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, i dir ki sa pou permet ki travay dan sa rezyon i kontinyen an sekirite. Sa laranzman i pou an plas ziska Dimans le 19 Oktob e konmansman sa Lendi ki vini, le 20 Oktob, travay pou konmanse pour stabiliz sa landrwa pour anpese ki plis ros i deboule. Sa proze stabilizasyon i ekspekte fer pandan en mwan ziska le 19 Novanm. E pandan ki sa travay pou pe fer, selman en kote sa semen ki pou ouver e pou annan bann mezir kontrol sirkilasyon trafik. E la, DRMD pe demann dimoun pou kontinyen servi semen alternativ kot zot kapab pou evit konzesyon lo sa morso semen. Me bis SPTC pa pou kapab servi sa larout, zot pou kontinyen avek laranzman aktyel pou servi lezot larout ziska ki sa bann travay i ganny konplete. A lokazyon lazournen rediksyon risk lye avek dezas, zisteman, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in siny de lakor, enn avek Liniversite Sesel e lot avek Sosyete Lakrwa Rouz Sesel. Toulede lakor i annan pour bi anmenn kolaborasyon pli etrwat ant DRMD e sa bann antite dan sa prosesis ede pour redwir bann risk dezas. Pandan sa seremoni, nou osi annan remiz pri pour bann ki'n partisip dan en konpetisyon poem, sa lo tenm dezas, e osi en pti morso teat pour demontre entansite, nesesite plito annan en sak dirzans kot sak lakour. Zofisye an sef pour zesyon risk ek dezas, Daniel Setoup, i dir ki sa de lakor i senpleman formaliz sa ki deza egziste e osi ouver laport pour plis kolaborasyon. Bon, parfwa nou mistakenly krwar pour dir kekfwa Liniversite Sesel i focus lo environmental science, me i annan en ta cross-cutting modules, subjects, degre ki zot fer, ki aplikab dan nou kad pour nou. E sa en pti group apepre 10 dimoun dan loperasyon, i pa ase pour nou konn tou lo risk ek dezas dan pei. I responsabilite nou tou. E Liniversite Sesel i enn sa bann partner kle ki kapab donn nou plis lenformasyon e vin avek bann nouvo inovasyon an term pour nou kapab pran bann desizyon ki byen ganny enformen. Nou war en nesesite pour nou annan en lagreman lo kwa ki nou vreman anvi kapab kolabor ansanm lo la. Bon, parfwa nou lager resours, in terms of kapasite imen, in terms of resours finansyel, pour nou kapab fer en bon pe proze, progranm, me san realize ki parfwa i pa zis demann ek gouvernman, me partner up avek bann lezot lenstitisyon. E avek Red Cross, i enn sa bann landrwa kot nou kapab ganny bon pe resours. Zot annan en vast network of volonter ki pare pour travay dan nenport ki levennman nasyonal, nou toultan somehow war Red Cross involved. Red Cross i enn sa bann lorganizasyon ki tyen bon pe presyon led imaniter lo gouvernman, e zot fer li a en baz volontarya, e sa i ganny engrave dan zot bann prensip ki zot travay avek. Tou resaman, nou annan serten proze ki nou kolabor ansanm avek kanmarad, e la kot nou war nesesite pour nou kapab siny sa lagreman, ki ladan i senpleman formaliz sa partnership ki annan ant Red Cross avek DRMD. Bann reprezantan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in resevwar en tyek 86 000 roupi avek labank MCB. Sa donasyon i en kontribisyon finansyel ki pou al anver siport Festival Kreol ki'n demare yer apremidi. MCB i dir ki sa donasyon i reprezant son langazman kontinyel pour promouvwar kiltir ek leritaz e son partenarya dan soutenir enn bann tradisyon ki pli ganny apresye dan pei. Lo kote foutbol, yer dan League One, ki vedir trwazyenm divizyon Sesel, ti annan sa ki nou kapab dekrir konman en lavalas ou menm en tsunami gol. Sa dekrir par nou zournalis sports Hashim Changpengtiv. Sa ti dan en match ki lekip Moutya ti bat lekip Glacis 10 gol lo 0. E sirman sa rankont ti totalman dominen par lekip Moutya, ki konpri bann zwer ki ti form parti lekip Anse Royale sezon pase, me osi serten nouvo zwer tel ki Dwayne Fremino dan gol, e osi ansyen zwer Saint Louis Mike Lesperance dan defans, zis pour nonm enn de. Dan sa rankont ti osi annan de zwer ki'n skor kat gol sakenn, sa se Tojo e Jean, toulede de zwer Malgas. E swivan 10yenm gol skor par kaptenn lekip, Frankie Naiken, lekip Glacis, lekip Glacis ti deside abandonn match dan 69yenm minit. E zisteman, nou vin zwe, nou parey labitid, nou zis nou vini, nou vin have fun, nou vin zwe foutbol. So, ki'n arive sa menm, nou toultan nou. I annan koze deor, menm dan grandstand, ki Moudja pa vreman train, zis deor, leker konman lekip zwe foutbol. Eski i vre? I pa neseserman vre, pa neseserman fo, me selman nou, nou vin la, letan i annan game, nou vini, nou zwe game, nou. Sa ti reaksyon kaptenn lekip Moudja, Frankie Naiken. E nou'n ariv alafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.